Kita langsung aja coba dari M4 dulu teman-teman. Mepet belakang, jongkok, sokop, tahan napas, spray. Halo teman-teman. Selamat datang di channel YouTubeku Vivin Herianto. Gimana kabar kalian teman-teman? Semoga diberi kesehatan karena kesehatan di masa pandemi ini sangatlah penting ya teman-teman. Semoga kalian tetap selalu sehat, amin. Oke teman-teman, di video kali ini kita akan review bukan review gadget, bukan review otomotif, tapi kita akan review recoil AR yang full auto ya teman-teman. Jadi M16 nggak masuk karena M16 itu burst. Terus uh, MK yang peluru coklat itu juga nggak masuk ya teman-teman karena itu juga burst. Jadi kita akan review AR yang full auto. Reviewnya kayak gimana? Dan AR di sini kita akan cuman pakai red dot. Enggak ada attachment-attachment yang lain. Dan aku juga tidak akan, aku juga nggak akan uh, nahan recoilnya dengan nyaret mouse teman-teman jadi kita akan tahu AR mana yang recoilnya paling susah jika no attachment cuman pakai red dot dan nanti kita akan posisi spray jongkok terus tahan nafas tahan nafas pakai shift ya teman-teman jadi kalau di PUBG PC itu ada metode tahan nafas kalau di PUBG Mobile kan enggak ada ya teman-teman Kalau di PUBG PC itu ada tahan napas Jadi dia lebih better lah uh, Untuk nahan recoil nya Oke okay. Langsung aja Kita ke senjata pertama Let's go Kita akan pakai Sekar L sama AKM Untuk senjata pertama dan kedua uh, Posisi nembak kita akan jongkok seperti ini teman-teman Terus kita akan mepet Belakang sini teman-teman Mepet di belakang sini kita spray dari bawah sini pas pojokan sini ke atas nggak aku tahan recoilnya terus kita pakai shift ya teman-teman jadi kalau di shift tuh di PUBG PC kayak gini nah dia akan nge-zoom gitu kalau kita pakai red dot sama holo cuman ini nggak permainan zoom terus ya teman nah lihat tuh paru-paru kita merah dia nggak kuat nahan napas lama-lama ya teman-teman mungkin karakter kita perkok berat ya teman-teman makanya dia nggak bisa nahan napas lama-lama dan ada bedanya banyak teman teman nih posisi kita berdiri kita open scope nggak tahan napas redotnya masih goyang-goyang teman-teman mouse nya nggak aku pegang nah redotnya redotnya masih goyang-goyang sendiri coba kita tahan napas ya teman-teman tahan napas akan nge-zoom seperti ini nah dia akan stay teman-teman ini banyak banget bantu kita recoil cuman ya tahan nafasnya nggak kuat lama teman-teman jadi ya harus setiap kita tahan nafas langsung spray oke teman-teman nggak usah lama-lama lagi kita akan langsung ke senjata pertama skr L pakai dot doang nggak pakai apa-apa kita coba teman-teman kita sekop paling bawah tahan nafas spray Ya, segitu ya teman-teman kurang lebih segitu recoilnya kita lanjut di senjata yang kedua teman-teman kita pakai AKM ya kita pakai AKM jongkok sekop kita ambil paling bawah shift spray kurang lebih kayak gitu ya teman-teman hasilnya Sampai sini dong. Sampai sini dong, mantap kali. Oke, teman-teman, kita lanjut untuk senjata ketiga dan keempat. Kita akan pakai KBZ sama G36C ya, teman-teman. Sama-sama peluru hijau. Saudara Sekar L ya, teman-teman. Kita lihat setinggi apa Recoilnya Oke, kurang habis segitu ya, teman-teman. Oke, teman-teman, kita lanjut untuk senjata keempat, yaitu G36C. Kita langsung aja coba, teman-teman. Jongkok, cocok, tahan nafas. Tahan nafas, spray. Oke, kurang habis segitu ya, teman-teman. Oke, teman-teman untuk senjata selanjutnya kita ada M4 senjata favorit kalian nih teman-teman paling favorit entah itu di PUBG PC atau PUBG Mobile yang paling dicari-cari M4 sama K2 teman-teman ini senjata baru di map Taigo mungkin kalau di PUBG Mobile belum ada karena mapnya emang juga belum ada ini senjata AR peluru hijau tapi atas temennya sama kayak AKM teman-teman cuman muzzle sama extend kita langsung aja coba dari M4 dulu teman-teman mepet belakang jongkok sekop tahan napas spray lumayan juga ya teman-teman lumayan tinggi pakai M4 juga kalau nggak pakai attachment sama sekali kita save dulu gambarnya teman-teman yang tadi juga udah aku savein karena nanti di akhir video akan ada komparasi tiap-tiap senjata ya teman-teman. Jadi kalian pastiin nonton sampai habis biar tahu komparasi recoil tiap-tiap AR. Jika nggak pakai attachment apa apa, cuma pakai red dot ya teman-teman. Nanti kita akan tahu uh, AR mana yang paling susah dan AR mana yang paling better buat dipakai di early game. Misal kita turun ramai, nggak ada attachment, cuma ada senjata doang ya kan? air mana yang paling better jika no attachment teman-teman lanjut senjata berikutnya kita ada k2 teman-teman kita ada k2 langsung aja jongkok sekop tanah pas spray segitu ya teman-teman lumayan main lurus k2 nih teman-teman kita save dulu gambarnya Oke teman-teman kita lanjut senjata berikutnya kita ada Beril dan AUG teman-teman ya, langsung aja jongkok sekop tanah pas spray Nah <tuh> kok sampai langit-langit Sampai sini loh teman-teman Nah perlu terakhir tuh Bisa gitu ya Senjata paling susah sepertinya teman-teman kita share dulu ya nanti buat uh, komparasi di akhir video teman-teman teman-teman ya, juga tahu senjata mana paling susah rebelnya dan paling gampang rebelnya jika enggak pakai ada semena apa-apa lanjut kita ada AUG pensekop pencegup tahan nafas spray uh. kayaknya paling rendah oke ya teman-teman cuman pakai sampai sini loh nah 30 peluru cuman sampai situ kita save dulu teman-teman gambarnya Oke, nya paling gampang berjauh ini. Regalnya oke, ya, teman-teman. Mungkin Oke, kita akan ngambil senjata berikutnya, teman-teman. Oke, teman-teman, untuk AR terakhir kita ada Groza ya, teman-teman. Kita ada Groza dan ini ada senjata baru namanya P90. Dia pakai peluru ungu, teman-teman. Mungkin di PUBG Mobile, teman-teman yang main PUBG Mobile, ini belum ada ya, teman-teman ini pakai peluru ungu nggak tahu juga ini masuknya air apa apa cuman kita uh, nanti kita terakhir kita tes saja uh, kayak apa karena ini pelurunya 50 teman-teman nggak ada attachment nggak bisa dipasang state, attachment apa apa cuman langsung ada holonya kayaknya juga ada lasernya nggak tahu juga teman-teman soalnya juga jarang ambil drop cuman nah bentukannya seperti itu Oke, kita akan tes kerjanya terlebih dahulu teman-teman untuk AR terakhir kita di video kali ini. One scope. dan apa? Uh. Tinggi-tinggi amat kerja teman-teman. Sampai segini doang loh. Ternyata di luar ekspektasi ya, teman-teman. Kita save dulu buat komparasi di air video. Aku kira Groza itu yang paling susah, teman-teman. Aku kira bakal ekspektasinya sampai sini-sini kayak Beril tadi. Ternyata enggak loh, cuma sampai sekitar sini doang. Oke teman-teman itu akhir AR terakhir untuk AR full auto terakhir kita di video kali ini dan ini bonus uh, kalau teman-teman pengen tahu recoil-nya senjata terbaru di PUBG P90 kita coba teman-teman open scope tahan napas break Uh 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 Lihat ya, teman-teman 50 peluru loh 50 peluru 50 peluru paling pendek dong Sampai atas pintu doang nih Yang lain paling rendah tadi AUG sampai sini kan Groza juga sampai sini B90-50 peluru Sampai sini doang dong Ngecit nih senjata nih ngecit asli Ngecit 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 Parah sih Parah sih. Kita save dulu, teman-teman. Oke, teman-teman, untuk video part 1 mungkin segini dulu. Mungkin nanti part 2-nya kita akan review recoil full AR yang mungkin pakai full attachment ya kan. Mungkin video-video berikutnya kita akan review-review lagi gameplay-gameplay di PUBG PC. Walaupun aku mainnya noob-noob juga, teman-teman. Yang penting kita share-share aja di sini. Uh, sekian dulu video ini. Terima kasih yang udah nonton. Jangan lupa kalau suka video ini klik like terus subscribe. Terima kasih yang udah mau nonton. Sampai jumpa di video berikutnya dan jangan skip dulu teman-teman ya, untuk komparasi AR-nya ada di akhir video. Bye bye. Assalamualaikum.